Tari minggu ma dihamu amanami dohok sude ruas ni huriatta tarlumu ma dihamu amanami naro perjulu sehali maddohoti parmingguon di hari minggu sial luar pulau Bali huria dohok majelis perhalado pasahaton selamat datang ma dihamu amanami rak mahita maribada mamuji Tuhan debata taparade marohan dan pikirata masuk mahita tu parmengguota martang yang mahita di bagasar rohat tabi. Amin. Mari demahita siap bukede nomor 110 sada ayat sada saat turun ditolu. Bye.
marhite-hite guarni debata ama, dohok guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia na tu polangit dohot tanoon. Amin. Parangeon hamu manatama di Tuhani, marguru tu sadok lomoni rohana. Maparbuehon parbue marhite-hite sa luhut ulaw na denggan, oloy hamu majahowa marhite-hite las ni roha. Rube mahamu tujolona, marhite olop-olop. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata para siroha jalan na bonar. Mauliat dihurok kami ala di pabisar ho tuhami barita nauli, na manundangi rohanami. Ayala ni do bain hutadahami ho, dohok lo maniroham. Di pangidorohanami nuaing mangulahol lo maniroham hami, sa liling dinguluon. Jalan ang mertua hami benonmu, say parbadiay marohanami marhite-hite tuddim. Jala perguguye mahami mangoram hisap-hisap dohot mangotap perroha portibyon. Say palas marohanami manguloyho, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata, ima patik perjulu sahatu patik paupaton. Patik na perjulu, ahudo Jehovah debatam, ninna debatata, dang jadi marak pahu benommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganonmu, jalan dang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang do na di banua tongaon, rodi di bagasa naik, nalituru ni tano, yang gutungga besi sobaon manang siuluan. Pati patuluhon, dang jari dohonon guarni debata, yang go sutureda lanna, ayo nauhum na dosukot akan namar sineang di guarna. Pati paupaton, ingot hamuma pabadiao nari minggui, inonomari maulahamu nasa siulonmu, alayang guari papituhoni, ari paredani Jehovah debatam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di niisi ni hutan halap pe na mangibati hutam, ay dinanomari do di toppa debata, langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian maibana di hari papituhoni, di bahini do ubain na di pasu-pasu debata, Jehovah peradian ni, jala di perbadiai, olak ni do sahakna, rak mahita mangidugugo tu Tuhan debata, ale Tuhan debata, say patugui mahami, mangulahon na umbat tu patikmi. Amin.
tatopoti madusatta diadopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Koro debata parguguna suatu dosan sitoppa nasana dong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulo manopoti dosa nami akan nahulahami marhite-hite sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite-hite sian tubuh-tubuh ni roha nami naroai. Nang sian pakateon nami na soture, ro di pangulyon nami di hisap-hisap ni roha nami. Natamasi tutudo hami hona uhum, alani dosa nami alay na tersasulbagi do hami nuaing alani asima roham di hami ale Tuhan di bata nami. Perdenggan bahasa jala para si roha doho, alanya nakakolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna, jala suruh mato di perbadiami tu roha nami be. Asa terben hami manguloy ho di bagasan hati goran dota badiaon. Gabi saat mahami Tuhan nguluan na surasuda, na pinarbagabagam diakka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi maha tabagabaga taringot tuhasan ni dosa. Humakopita gabi dosa maibana naso tumanda dosa di bata. Asa gabi hati gorani di bata hita marhite-hite ibana. Hasangapam ma di bata na ni gijang. Amin. Tangihon mahatani di bata sama turpu epistel di hari mingguon imana tersurat di Parjamita Sada ayat 12 1 14 tajahama berkati sorin di ayat naparpudi rakmahita majjaha parbinotoan ni zolma nang sohot ahu Parjamita baki raja najulu gumongkom Israel di Jerusalem. Rakmahita nunga huida saluhut kejadian yang akan terjadi di hasianganon gabe idama saluhut nain alau salpudo jala pengahion dia logo sabindo ido sahakna mertua do akan atumangion hatani di bata jala nopeopsa amin
di pasatai matiki tukor inarabu.
Tidak koma hapor siaw tay songon na hinatidak ko ni dongat ta sa hapor siaw di sadok portibion rak mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama perpuna suatu dosan na tumapalangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imanan tubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di Purbadia andorang sewauan ido tuhata na tumaon na bernip di panguman ni selatus nama tetarpadal do ibana di hau pinarsilang na tua tutoru na mula panguluso di ay patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun di patada amanai seterusani di sima ibana pamamulak sugo tu tanoon mangumi halak na mangulu na mati au porsia di Purbadia jaladong sadahudia na badia huria ni hatopan kakuk na badia do diasani dosa do dihatai na mandok mula mangulu sugo daging ni halak na mati do dia uluan na surga amin. Salam, amang enang. Tabagema tikting na masa di Huriatta di Minggu 3 Agustus 2025, Minggu Papituhon, dung Trinitatis, do topik gabe jolma naik baru di bagasan Kristus. Na parjolo, poin A, pos pelayanan Tabanan dengan Domardalan nama rengana di Gereja Oikumene Rindam Tabanan Jalan Pertendean nomor sada Tabanan masuk pukul 7.30 wita. Poin B, satu tikion toktong dope Huriatta membuka rekening ima dinalaho pengadaan lahan manang partapahan di Pospel Tabanan satu tikion nunga terpapungu godangna 237.620.000 asa toktong ma amang inang tatu pagi. Napa duahon persiapan Pospel Singaraja dengan Domardalan parmingguon nama ringana di Gereja Oikumene Sejata Rindam Sia Udayana masuk pukul 10 sada wita. Napa tuluhon Pakubasio di Huriatta di namani pat samingguon buai mata pamanak di tikting elektronik nong disagihon situa sektor. Na papaton dak danak na sorang nungga di basa-basa Tuhat tasada dak danak bawa di keluarga amang M Simajuntak inang Ceria Krishna Maharani di hari Senin 20 Juni 2025 Nasida tinggal di Jalan Pulau Galang, Gang Penataran Sari, Perum Prima Graha, nomor 10 Pamogan, Ruas Sian Sektor Onom. Hipasdo danaki dohot natorasna, tatangnya koma asa totong diramoti Tuhatta. Napalimahon, ruas natabba, mulai sadarion Minggu 3 Agustus 2025, nungga gabe ruas ni Huriatta, keluarga amang Rio Padli J. Sihombing, inang Violeta Piki Sargita, nasidaro sian hagawepe Perumnas Simalingkar, Resort Simalingkar, Distrik 10 Medan Aceh. Nasida tinggal di Jalan Raya Pelabuhan Benoa, Gang Sinar Mutiara Indah Pertama, nomor 8, Pesanggaran, masuk sektor opat. Pinangi doma tu amang dohotinang asa jongjong di ingananna. Molate amang tatangnya koma asa toktong nasida ruas nasetia jalan marhabiaran tu debata. Namang ihut ruas napidda
Mulai sadarion Minggu 3 Agustus 2025 nunga pidasian huriatta ima keluarga amang Hendrik Tambunan inang boru Simorangkir dohok 2 yanakon nasida alamat Jalan Subak Dalem 10 nomor 2B Peguyangan Ruas Sektor Sada nasida pidda tu HKBP Pontianak Resort Pontianak Distrik 28 Deboskap. Na papituhon pamasumasuan perdongan saripeon tik-tik perjolo doho paduahon neng majalo pamasumasuan perdongan saripeon ma guar pangoli amak padita Firdaus Leostar Hutasoit STH yanakon ni amang doktorandus Hutasoit inang situa Boru Manalu na tinggal di jalan Pulau Belitung nomor 6 Pedungan Denpasar ruas ni HKBP Denpasar dohot si Boru Muli Eka Katrina Boru Manalu SAK Boru ni amang situa B Manalu inang M Boru Aritonang SPD nasida tinggal di Huta Dolok Nauli Tapanuli Utara ruas ni HKBP Dolok Nauli Resort Ringgit Pertupolo nunga di patupa di hari Sabtu 26 Juli 2025 di HKBP Dolok Nauli Resort Ringgit pamasumasuon di patupa di hari Kamis 7 Agustus 2025 pukul 10 waktu Indonesia Barat di HKBP Agul Medan tatangnya koma asa dengan mardalan ulauni na pawaluhon mangujak doho paporhato padita HKBP Denpasar. Di hari Minggu 10 Agustus 2025 di Parmingguon Arian pukul 10 WITA paporhatot ni huriattama amang pendeta Firdaus Leostar Hutasoit STH marhobas di HKBP Mustika Jaya Bekasi Distrik 10 Sia Bekasi huhut manomu doho mangujakon amang pedita Doming Judika si Hobbing STH narosian HKBP Resort Cikampek Distrik 10 Walu Jabarteng DY nani uluhon ni amak pedita Darwin Sibarani STH pedita HKBP Resort Bali mar pardumua tu parborhat ni amang pedita Firdaus Hutasoit STH patupaun ni huriatta do papunguhon pilihan di Parmingguon Minggu 10 Agustus 2025 di Manogot dohot Arian dohot Botari songot tupak hamoleteon di pakobasion ni amangi di huriatta HKBP Resort Balion jala duk sidung Parmingguon di Parmingguon pukul 10 manak Parmingguon Arian rap udur mahita tugas marsi panganon doho pasahaton hata borhat tuamak padita Firdaus Hutasoit STH dohot hata selamat datang tu amang padita na baru songonima di Pabotohon. Namang ihut calo situa HKBP Denpasar. Sadarion Minggu 3 Agustus 2025 martabama calo situa di huriatta nasian sektor pitu ima amang calon situa Charles Silalahi nasida tinggal di Jalan Tegal Wangi, Gang Tegal Jaya nomor 2 Denpasar, ruas sektor pitu. Pinangidoma tu amang dohot inang asa jongjong ma di ingananda. Oleh ti amang hudul mamu tatangnya koma amang inang asang giat margogo nasida marhobas di huriatta. Na pasapuluhon padidion na badia khobar tu pakubasion ni huriatta di tahun 2025 di hari Minggu 24 Agustus 2025 naeng di minggu naneng ro patupaon ni huriatta ma padidion na badia di huriatta pinagidoma turuas naneng madohoti padidioni asa mendaftar ma melalui situa sektor manang langsung tu sekretariat ni huriatta.
na mangihut PA Amani Huriatta dipatupa di hari Rabu 6 Agustus 2025 inganan di Gereja Taun masuk pukul 10 sia 30 wita na niluhon ni Amak Padita Darwin Sebarani STH dohot tema Jehovah do si parmahan na sitong tersurat di Pesalmen Biddu 20 tolu ayat sada rodi ayat onom. PAI di hasuton amanadong di sektor 2 do sektor tolu do sektor 4 pinangidoma tu sudah hita Amani Huriatta asa madohoti PAI. Na pa 12 hon PAI na ni Huriatta dipatupa di hari Senin 4 Agustus 2025 maringana di Gereja Taun masuk pukul 10 sia wita na niluhon ni inang Bibel Pro en Borusi Majuntak dipangidoma tu sude ina ni Huriatta na dong sektor sada rodi sektor 10 sada asa madohoti PA inai. Na mangihut pertanyaan rumah tangga di hari Jumat tanggal 2 Agustus 2025 di Patupa Huriatta do 2 pertanyaan rumah tangga na perjolo ima di sektor sada di bagas ni inang Bibel Pro en Borusi Majuntak inganan Jalan Karangsari sada Blok D nomor 10 sada masuk pukul 10 sia 30 wita na paduahon di sektor 4 di bagas ni keluarga Amang B Sidauru Inang T Borusi Mamora inganan Jalan Pulau Moyo Perum Merpati nomor sia masuk pukul 10 sia 30 Marbahasa Batak. Pinangidoma tu sude ruas nadong di sektori asamat dohoti pertanyaan ini. Namangihut ruas naharuar sian Huriatta. Mulai sadarion nunga pidda sian Huriatta, pangiduan nasida, ima keluarga Lumban Preskles Sihombing, inang Francisca Nopitasari, Boru Samosir, nasida tinggal di Jalan Kaswari, Gang Dahlia Blok pertama nomor sada, Penati, ruas sektor 2, nasida pidda tu Gereja Katolik Katedral. Songonima di Papotohon. Namangihut amplop Pesta Huria Manak Pesta Gotilon HKBP Denpasar 2025 mulai sadarion Minggu 3 Agustus 2025 papungotama hamulatiota marhite amplop panitia Pesta Huria Pesta Gotilon tahun 2025 namangurupi pakobasion di Huriatta. Tapasahat may tujolo duksidung parmingguon, tapasahat may amanginang di bagasan Lasniroha, jala sadarion di parmingguon manogot arian dohot botari, sosialisasi do panitia Pesta Huria Pesta Gotilon 2025. Pinasahat ma partikian tu namai wakili panitia. Yang terhormat Bapak Ibu Pendeta, Bapak Ibu Majelis Gereja, seluruh hadirin jemaat yang dikasihi dalam nama Kristus. Shalom. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Esa atas berkat dan kasih karunia-Nya yang senantiasa menyertai kita semua. Pada kesempatan ini yang berbahagia ini, saya berdiri di hadapan Bapak Ibu dan saudara sekalian untuk menyampaikan informasi terkait persiapan Pesta Huria tahun 2025. Dengan penuh sukacita kami beritahukan kepada bahwa panitia Pesta Huria tahun 2025 telah resmi dibentuk
dari sektor 9, 10, dan 11 dan telah diberikan mandat untuk melayani dalam kepanitiaan ini. Kita semua tentu merindukan pesta huria yang meriah dan penuh makna. Pesta huria ini akan menjadi wadah ucapan syukur kita sebagai jemaat atas lawatan Tuhan dalam kehidupan kita selama setahun ini, baik itu melalui pekerjaan, usaha, maupun berkat yang dicurahkan bagi anak-anak dan keluarga kita. Bapak, Ibu, Saudara jemaat yang terkasih, pesta huria atau pesta Gotilon bukan sekedar perayaan biasa. Ini adalah pesta ucapan syukur di mana kita menghidupkan kembali unsur budaya Batak sebagai pesta panen, wujud syukur atas jerih payah yang telah kita diurapi Tuhan. Kata Gotilon atau sisihkan sebagian dari hasil pekerjaan kita untuk dipakai sebagai bekal di rumah Tuhan. Kami selaku panitia sangat berharap partisipasi aktif dari seluruh jemaat dan juga simpatisan untuk ikut ambil bagian dalam pesta syukuran ini. Semangat kebersamaan dan kerelaan hati adalah kunci utama. Firman Tuhan dalam 2 Korintus 9 ayat 7 senantiasa menguatkan kita. Hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hati, jangan dengan sedih hati atau karena paksaan, sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. Sebelum hari perayaan ada 3 hal yang menjadi sumber pendanaan. Yang pertama, amplop dukungan dana Pesta Huria tahun 2025. Sebagai wujud kebersamaan dan komitmen kita, kami akan menyediakan amplop dukungan dana Pesta Huria 2005 di setiap minggunya. Kami berharap setiap keluarga, setiap pribadi anggota jemaat dapat memberikan dukungan sesuai dengan kemampuan dan kerelaan hati. Amplop dukungan dana Pesta Gotilon sudah berjalan dari mulai minggu ini, dari tanggal 3 Agustus nanti sampai dengan puncaknya November 2025. Yang kedua, tumpak dari jemaat. Di samping itu, pengumpulan tumpak dari jemaat yang akan dikoordinir oleh sintua sektor masing-masing, kami berharap bisa mulai diberikan secara rutin. Laporan akan diupdate secara berkala agar transparansi tetap terjaga. Tumpak ini adalah Hamuletion sian parbue naniula, ucapan syukur dari upah jerih payah yang kita kita. Sekecil apapun persembahan kita, jika dilakukan dengan hati yang tulus, akan menjadi berkat yang besar bagi terlaksananya pesta ini. Dukungan ini juga terbuka lebar bagi para simpatisan memiliki kerinduan untuk turut serta dalam sukacita pesta huria kita. Yang ketiga, Silua. Selain dukungan dana rutin, kami juga mengadakan kegiatan Silua. Untuk mendetail mengenai pelaksanaan Silua ini, termaksud waktu dan mekanismenya akan kami informasikan kemudian melalui pengumuman gereja dan media komunikasi lainnya. Mohon perhatian Bapak, Ibu, Saudara sekalian terhadap informasi selanjutnya. Sebagai penutup, mari kita satukan hati dengan langkah bekerjasama dan bergotong royong demi kesuksesan Pesta Huria tahun 2025 ini. Dengan doa dan dukungan kita bersama, kami yakin Pesta Huria akan menjadi momen yang tak terlupakan, penuh sukacita, dan semakin mempererat tali persaudaraan kita sebagai satu tubuh Kristus. Terima kasih atas perhatian dan dukungan Bapak, Ibu, Saudara jemaat sekalian. Tuhan memberkati. Jadi sonima sosialisasi nami sian panitia, selamat hari Minggu ma di hita salutna. Horas. Mulai tema di nomor kili panitia jala di pabotoho kami ma di hari Senin 4 Agustus 2025
pukul 10 sia 30 ita panitia pesta huria patupahon parrapoton di huriaton pinangidoma tu sude ruas sektor sia sektor 10 dohot sektor 10 sada asa madohoti parrapotoni namangihut sumbangan bunga altar di jalo huriatta do sumbangan bunga altar sian ruas ni huriatta di mingguta sadarion ima sian iana kota jara boru Pasaribu. Di minggu 10 Agustus 2025 sian naposo ni huriatta ima aji silaban. Di minggu 10 pitu Agustus 2025 sian kategorial lansia. Ruas ni huriatta nanaeng pasahat bunga altar boima makubungi sekretariat ni huriatta perhalado pasahaton moleate tu amang dohot inang namangihut pangapulion naparjolo di minggu sadarion deon diakoni ni huriatta marhite seksi diakoni sosial patupau pangapulion naparjolo tu keluarga amang situmorang inang boru si haloho nasian sektor sia nunga di patupa nasugot duksidung parmingguon manogot. Napaduahon tu keluarga amang TP Silaban inang boru purba nasian sektor opat di patupa duksidung parmingguon Arianon maringanan di konsistori Garejata di Toru pinangidoma tu sude ruas sektor opat asa madohoti ulauni. Namangihu di hari Senin 4 Agustus 2025 Dewan Diakoni ni Huriatta marhite seksi diakoni sosial patupahon pangapulion tu keluarga amang situa o sijaba nahinan inang boru purba nasian sektor pitu alamat nasida Jalan Raya Sesetan Gang Gumuk Sari A nomor pitu E dan pasar masuk pukul 10 pitu 00 manang jam 5 sore pinangidoma tu sude sektor tu ruas sektor pitu asa madohoti ulauni. Na mangihut ruas Namar Sahid tentangnya koma ruas ni huriatta Namar Sahid ima amang situa El Simbolon tuhat tama namang alehon hamalumon di amang situa namang ihut statistik lelang pesta gotilon 2024 parhepengon ni huriatta iuran taman makan mumbul boy mata pamana ditikting nang disagihut tuhita mula dong amang inang nahurang lobi di panuraton niguar manang bilangan na boy ma tapasahat tu situa sektor ta manang langsung tu sekretariat ni huriatta na parpudi ulang tahun parhalado dohot ruas ni huriatta HKBP Den Pasar pasahat tu selamat ulang tahun ari hatutubu do pardonga sarepeon tu ruas nomor ulang tahun sian ari tanggal 3 Agustus sahat tu tanggal 8 Agustus 2025 hatan itu hatta nama mengkulihamu imana tersurat di Musa Napalimahon bidu 20 ayat 8 songonom madidok dokonon ni Jehovah ma pasu-pasu madongani ho di bagasan akka sopom do disaluhut najinama ni tanganmu jala pasu-pasuonna dohot ditano jala pasu-pasuonna doho ditano na nilehon ni Jehovah de bata tuho ido sahatna hahipason lasniroha dohot umur nagajang di pasahat tuhat tama tuhamu songoni ma tikting namasa di huriatta tabuam ma amang inang ditangyakta asa sude boy mardalat denggan marhite pasu-pasu ni tuhatta songoni ma tikting namasa di huriatta Porasma. Di pasat taima tiki tukur ama HKBP Den Pasar.
Mari demaita siap bukwede 352 ayat sada tunamangihu tapapuma pilihan sada sadabi. Yesus,
Ima rohami Tuhan tu perguruan nami ima bagasmu joro parsoran nami karena persea diho Tuhan mangolopon saluhutna asini roham naung pinasahatmu Tuhami lasumaka melatih hossa jala ima Tuhan dalam nami toktong mangido hagugu osyako di parsauran nami di bagasan hatam asa ima toktong si para taratahun nami madalani aka pertekian na pinasahatmu Tuhami asa topa maroha na iyas di bagasa kami jalapay baru parsi hohoton nami Tuho ale Kristus Yesus Tuhan nami tangihon mahami asiroham amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Huriane Tuhan Yesus Kristus barita nauli jamita di parmingguota sadarion ima surat ni Apostel Paulus matuhuria Kolose di bidutolu memuka sian ayat 5 sahatu ayat 10 sada. Tapai huti-hut ma barita nauli dihita uja hama turpuki tapai huti-hut ma songonon maridok atong bunuh hamuma ruas muna akan naritanoon permainanon hahodaron riting ni roha hisap-hisap naroa rodi pangahution ima par debataon sileban alania kaido lalu rimas ni debata diulah kamudo akaina jolo tagad di bagasani ngolumuna alayang gunuaing bolokok kamuma saluhut nai rimas muruk hajahaton pangicahion hata baraksi sian pamangan muna unang masih gabusak kamu ainunga di tanggal hamu jol mana buruki rabdohot aka parulauna jala nunga di solukok kamu na ibarui na pinai baru asa tada onna rupani na tumopa ibana tang mardiai perdisi gorik manang Yahudi namar sunat manang nasomar sunat bangso na leban manang bangso na sumaju dope hatoban manang anak mata Kristusido tahe saluhutna jala di bagasan saluhutna ima di suraton di bagasan turpuki huriane Tuhan Yesus Kristus molo didok turpukta di bagasan mingguan gabe jolma nai baru di bagasan Kristus molo didok jolma nai baru ba pasti na baru seorang mayate ale molo didok gabe jolma nai baru di bagasan Kristus berarti sudah jolma don tang na baru seorang asa turpukon tapayuti hut naking marhite Apostel Paulus napatol Hasson tuhuria Kolose
dipukasian hata nama dok atong bunuh hamuma ruas muna akan naritano on bunuh hamuma ruas muna akan naritano on. Jadi molo tabege hataon tu dia do tujuan ni turpuki bunuh pamate balokkan hancurkan musnahkan ruas muna ninna ise do ruas muna molo ruas ni huria bahita ma itu kan kita do ruas ni huria ale molo ruas ta ima pamatang tao hagiot ni pamatang tao namar perdomuo sude na adong tidiri tao pikiran roha simalolong tangan hagiot hisap-hisap sude nai ima ruas ta molo didok bunuh hamuma ruas muna akan aditano on atau ngama pakeota lau madalani ngolu di tano on molo tabunu do sudei asa diuduk ni turpuki namar pardomuon tu ulaon haholomon di bagasan goluni hajol maon ada orang soro Kristus, ada orang so dijakon Kristus sita, ada orang so gabe pamatang ni Kristus sita. Uju di haholomon do pehita. Akanang somal ta uju na ujui, diula aka oputa na ujui, diula aka jolma ada orang so dijakon Kristus tope ibana gabe sisianna akadia mai parmainanon hahodaron riting ni roha hisap-hisap ni roa rodi pangahution digolokon mai tu pardebatao sileban ai pardebatao silebado na makasomal honi danga kahalak naung di bagasan Kristus idoban na didokon hita akan natino panay baru angko parangen na kingani pangara parangen na di bagasan na jolo doi manusia lama. Tapi manusia baru telah membunuh itu semua. Hagiot-hagioti. Semuanya itu. Jala didok alanya kaido lalu rimas ni debata. Alani pangalau si songoni. Ado permainano kurwa. Basa sogorohani debata manggida jolma na mangulau permainano. Aka pangalau permainano na dipadomu do sude nangi tu hisap ni daging sahat tu perselingkuhan sahat tu na manegai keluarga do takana asing ima hisap ni daging itu manusia dulu mereka bebas melakukan apa saja karena tidak ada yang mengatur mereka dalam hal itu. Aladung di padan baru sudena ikon di bagasan sinodang ni Kristusido nguluna. Hahodaron
riting ni roha. Aduh hodar teh, modok tot dina hodar. Isima sude, aka ulaun hadatuan, ulaun homitan. Diorai do halak Kristen nong majakon Kristus gabetong gabeda itu. Dang dongat tubuh masuk nada, datu dongat tubuh dangi masuk na. Alai iman nama makia kau tutian lau mangulpuk segala macam. Kalau sudah datang kepada Kristus, bunuh itu semua. Jangan bawa-bawa terus. Nungga di bagasan Kristus ibana lah saya mangulpuhi. Kan itu? Jangan lagi dipakai itu. Latar belakang kita dari dulu itu apa? Mungkin marhararoan sian ragam ya latar belakang. Songon halak na adong di Huria Kolosio, adong halak Gorik, adong halak Yunani, adong halak Yahudi. Dot akan asing nai. Huria Kristen Batak Protestan PHKBP dak kolan halak Batak di si. Toh dia kamangina. Jaladang ikon Holland Batak tu si sudah do boy. HKBPB targuardoi halak Bali pedisi bodo tong Huria Kristen Bali Protestan inna ka bodo tong. Tetapi kenapa dia Batak dulu? Karena memang dulunya dia memang di tanah Batak. Tetapi didahului dengan nama Huria Kristen do parjolo. Jadi Kristeno bodo Batak bodo ise pitahui. Sama seperti Huria Kolose. Alay adong majolman apa asing-asing kon ujulao si Paulus. Ujudang di si Paulus. Adong apa asing-asing kon. Ngadi buah ni bana terus ada panadaon. Songo dia do nagabe pamatang ni Kristus. Ala setong mangulak-ulakon jolmai songon aka jolma naselaon. Dita salukna naking di bagasa turbuki ragam aka ulaon. Termasuk mai riting niroha. Songo dia do jolma na riting. Onna muruk-muruk. Iyo ka? Ayo laninay na rosonari muruk-muruk. Daw, ama pinoy nga ngogo gudang parmuruk-muruk. Rosya luara piri-pirion. Nah itu. Apalagi mau lo ngamabu kibana, ba muruk-muruk na matorusi. Arong dojol mada sauk na di rohana muruk-muruk terus. Ise pejupang na muruk ibana dan boy ibana mabatasi untuk siapa muruk itu. Untuk siapa tidak muruk. Mau nggak murhing siapa parjolo murhing terus muruk terus ibana. Jadi sudah mahala dimuruhi. Ala sosau nadi rohana. Holanda muruk. Jadi tabo pelopam mau nggak muruk inatai mangalion manga keluargai. Lah buat tabu ni si panganon idang merdai be. Alanya ha. Ngai bereng bohi murhing bohi gabi ulu masih patah do amatai ya patiur jo bohi mi inang asa tabu langon lopanonin na kan. Karena seenak apapun makanan itu kalau marah-marah tidak akan ada gunanya. Hamuruhono pedang dia lo mau debatao jol mana jolu deh. Sikit-sikit menghukum, sikit-sikit menghakimi, sikit-sikit menekan, sikit-sikit. Itu kehidupan manusia dulu. Tapi apa yang Tuhan Yesus tawarkan adalah orang merdeka. Bebas dari kemarahan itu semua. Senyumlah. Sedangkan lagu pop didokon, tersenyumlah meski pedih rasa hatimu. Tersenyumlah inna.
Ay bodo mobun rimas alani na tersenyum. Manang molo na yung muruk-muruk kita. Unang itor hatok jo muruk-muruk. Asa boy mengatasi muruk. Itor tarik ho saja pitu hali sebelum muruk. Nah, tarik ho saja pitu hali. Inna jo pitu hali baru pe diulah muruk nai. Asa moru tendensi ni muruki kan itu. Sudah dua noni jol mape mariket ya torana nanang ropa nuhur kepe lari ngai bereng bah ay sidang marahan halaki beta mak pidda mahita inna kan mau menjaga toko ngamuruk-muruk di si ayo tamu ipe sasitong na ida pur dayuruki anna toronang inna ibu di ujung na tamu mariket di malau ay na ma dang lomoruhana rohita inna kan gabi gudang do kesalahpahaman ala niha muruk konon. Apalagi muruk tu saluhut jolma. Sedangkan nato rasta ijabu nang matua molo muruk o makna tu pahopunay toy malaw peaw erang lumoro hamunay ijabunaw itorin na natutuay do ala dimuruhi pahopuna iro ka na mangina yari tamadok songoni tornang lawi bana boleh pelagi molongnya songgahi di gotil muse hurum ni pahupunai labia marsugut labia airang lo mau bero kami sohonawinna jadi itor adong do negatif thinking di jolma molo se di bereng murking ana tua udah naik ana buado naik ayaro nang nahula nasala jangan marah. Jangan marah-marah. Aidang ngulu ni akaha Kristeno ni. Mangihutot turpukoda. Aku woto mangihutok kita. Tong do muruk haru Yesus do murukin nahita. Kan punya alasan Yesus marah, enggak selamanya. Dungi hisap-hisap naroa. Rodi pangahution. Ima perdebatau sileban. Molo di sejajar hon sudena natarok nakingani tu pardebatau sileban tu gana-ganaan baberati ido benna dang di halomohon debata dang di halomoho Kristusi tipe manusia seperti ini behita mak molo saya nang bertahan do hita dia dopan di Yesusi dang tipe na di halomohon ibadah muruk-muruk mai ta torusate taulahumma saluhu na torus alai tayi kok mane dokon ni perjamita nakingani molo olo jolma mangulahon permainanon molo olo jolma muruk-muruk terkadang marah ini menutupi apa ya kejelekan diri sendiri ya atari bae muruk nah apa nang suasero parangene luar akan itu atar muruk-muruk rotu jabu asa unang isuk kusia dia ho unang irokon apa nong so sumado diulai di luar kan itu alat taribai muruk-muruk. Nah, jadi jika seperti ini terjadi, molo songono do namasa di bagasan parnguloni jolme. Naking diturpu epistel tajaha di si surat Parjamita nisi Salomo. Didok di si sude marisuang dosa luhutna sudah marisuang akan dari tanah on inna kita pikir-pikir kenapa Salomo mengatakan demikian dia sebagai seorang raja setiap hari mengamati segala sesuatunya ibaring ibana magudang do si jolma kanambisi ibaring imana si gudang do jolma sato ngamate makarikoton aka nguluna ale tong do olak ni dia inna jadi songoni do jolmai ganu pario naing marpestai mula musit marpestai ibareng ibana ma saya marpikiri ibana karena memang dia itu manusia yang cerdas manusia yang pintar manusia yang berhikmat dari Tuhan. Saya diparsajari saluhutna. Sudah nani ulani jolma.
akana na berumah tangga pe songoni, songonak kana murukon. Adong saling menyakiti, adong saling merencanakan yang buruk kepada sesamanya. Olah di dia sadu. Nah, kepuasan apa yang mereka capai? Sampai di manakah? Apakah mereka itu sudah bisa langgeng kehidupannya atau bertahan selama-lamanya? Naldo di panok noti ibana. Bah, ai ngedia namo kusi inna ka? Inna rohani bana. Ngamaru junggolu be inna. Bolak ni duha be. Ngolak ni dia na tapiliti gabe pejabat ni istanaon nasai horsong turungan nai inna ba ngapo sahabe sahi na raja nami inna ipanok notibana sude apa yang enggak dia inginkan, apa yang enggak bisa dia kerjakan. Dia mau rumah untuk pribadi Salomo sendiri, dia berpikir sebagai raja dia semua baginya itu tersedia. Mau makan enak, gampang saja. Ai raja ibana, ai bodo pare tahunonna. Doko jo tu parhuta situ sektor 10 ida, itaro jo tu son horbo na balga. Asa marpesta jo soninna. So nai muse suruh jo tu sektor 2 ida, dibait tu soninna. Alai duk sai di pangan ibana, gabe bohama geola ni dia mai. Kan itu? Dungi muse apa yang tidak dia bisa? Mau baju baru, mau baju indah, mau mahkota indah, mau seorang istri, mau sebuah istana, mau sebuah rumah, semuanya baginya itu tidak ada yang sulit. Tetapi untuk apa dia itu semua? Berapa lama dia pakai itu? Berapa lama? Jadi ibana maparwahu ini sudah kemana nantinya ini? Bagaimana nantinya hidup ini semua? Gabe itu matu bagasa pikiran asa malotaja sudah no surat Salomo. Ai mari suang do HP sudah. Ai somar labarak HP sudah. Ai Allah ni do HP sudah inna. Itu pa kita pengen tarasakan itu kamanginan. Gainu pare kita mangalangi jagal. Ngawah. Ganu pari kita berbaju naik baru, ngabuah, ngolak ni dia, kan itu? Ganu pari kita berbadai, ngolak ni dia kita. Apalagi di Huria, nongkolan na berbadai di Huria. Si gulutot di Huria, ano kepeng si gulutot di Huria. Maloroh itu gereja si guluton. Dah harajaun di debatado. Molo harajau ni debataro na tagulu di tonga ni Huria asa boharo iko merluba berjudo sude. Kan itu kamangina? Erang na manggulut istana ni presiden kita rotu gereja. Dang nanang manggulut parlemen di san. Dang nanang manggulut manangaha na dong. Ayah ro di gereja suaro. Ale harajau ni debataro na tadului di bagas joro ni debata. Asa mau harajau ni debata do da ikko merluba berjudo sude asa nangarong be berbada-badai dangarong be na egoisi na mementingkan diri sendiri ira bane rokon bunuh masude ruasmu hagiotmu beda do hagiot beda do kebutuhan akamangenang da sotung tapadomui ai hagiot ni jolma nakingani keinginannya, kecenderungannya itu melulu, itu terus. Olah ni dia, buanon nai. Ngata bereng. Sampai jolma alani morana mate ibana, ihuti dok mobil itu kuburan ni. Lapatan na arong di kuburan ni noni dibuat dok mobil arong dok kana mangina. Arong do jolma na moding alani morana. Mobil kesayangan nai dibuat tu kuburan ni, malapatan ni. Alang marahir nga berujung besude nyadang di negara tau nih taku to manang nahalak karistet de manang na ateis de ale nga lo ako kilalahi ibu mobil na nabagaki na jagoy tu tanomani
Ay busuk perang busukan no ni. Busuk deh. Daw. Gabe manegay ron non itu tanaman irak tubuh bian non. Sampai segitunya manusia itu berpikir. Lalu kepuasan apa yang manusia dapatkan? Ketiga, ini itu segala macam. Saya liling iba na mamiopi. Ipangido magajang ni umur 300 tahun. Asa sampai mordohodok gimana? Dang bobi agi merhua. Ipetong soro subuhi si panonna. Manang subuhi selamat tonon na pe. Guru ton ni jol manomay. Adong peraturan di tengah-tengah di bangsot tanuai. Semua tanah harus sertifikat indakat. Bahkan tanah adat juga harus sertifikat. Jangan kosong. Ayo lo tutu mulai diwaris satu ibana satu nanang mate ibana rang diolah. Kan itu kamangina? Hape perlu inganan ni jol mana na mangolu. Alai dungro noeng aturani gabe pukul rata masude. Akan nama kau perlu hos sampai ujung na gabe kena emak. Kan itu? Ngarong nang peraturan na baru sertifikat masude tanona inna asa unang sasitong na bodo negatif positif on halak memikir negatif bah artanyo pukku de inna apa pemerintah berpikir harus produktif dia harus diolah jangan orang menimbun-nimbun HP na sude gabe rabbau sude kagurang do tano songoni holan perbatasan dibahin alelang diolah alanya ha tanoi dipasogit HP ibana di Amerika adong bebo ibana mulak sian Amerika bayi si mana na mangolah tanonai tupa malorong halak mangobaki itu risuku do ai naung kare jojol maro tanoi arong nak na mangobaki ne terro di mana muda seluruh negeri sian Amerika ani no termuda di mana sian Amerika bahasa ulah umui inna kan HP las rohana rabbau ni sampai mergajang-gajang apa adong halak nama butuhkan buru di bereng jol mese sisi negatif alai sisi positif nape buru bereng otak karena apa di minggu nasal punga marjamita hita ngata bege jamita taringot ahama tonani Tuhan Yesus di bagasat tangiang ale amanami di bagasat tangiangi arong do di suatu disi leon madihami sadarion hangoluan siapari ale nga dipikiri jolma sampai 30 keturunan tu depan iro bena dang marna saine sida songol litta sude dang marna mado cukup ujungna halak na asing dang bobe mengolahi be marna punahoni dang mangan na asing sementara ibana ipamate lahani kan itu kan banyak hal-hal yang dikajarkan Tuhan Yesus itu yang kita lawan alani ido sudu no poso nong tersedia sude nang dihabiari bere bata ay bayak kumanga nga di parade tu ibana 10 keturunan ujung nadang mangula be mana dak persebe mana tu de bata dan na iko sarihonot ta anak kota tole majo sa tu puta sarihom mai ase boto nasida musay mangula ase boto nasida musay mangido songoni asa tong di nasida marhapo sa tu de bata ay molong at pasari-sari do sa tu pinopar tu 30 keturunan ay perserbe ibana di de bata. Bapak kami yang di surga inna bapakkunya yang menyediakan teh inna musero kan dongani maaw Tuhan inna rang teh ayarong do mobil isedia bapakku inna muse isedia hono puku besude mangaleng kak sude ketika orang segala sesuatunya telah tersedia apa yang ada dalam pikirannya da odo kebijakan na dirokon ni Tuhan Yesus pangido mak leo dihami si pangaron nami siapa hari ninna jalarong do di Alkitab madokon unang leo tuau hamorao unang gabe gijang rohakku ala itu tu unang bayana marpogus asa unang hupar suadaho inna kan jadi apa makna dari doa itu nah banyak hal-hal yang sudah ditanamkan Tuhan Yesus kemudian berbeda dalam pelaksanaannya dalam kehidupan setiap hari. Odotong na dikritik ni si Paulus tuhurian na di Kolose uju tarhurung ibana law ibana sa denganan Roma akka pangajar sesat tu pakko basyon ni banay
Mula musay na sida tu habita na. Tu pangalaho on nata jahay senakking ani. Apa yang kau si Paulus ngani dokon dang boy bay bolok kom may sude. Bunuh may sude ngayrok ko si Paulus. Alero na sida ay daw. Ay hita adong do latar belakang ta. Ay halak bata do hita. Nyon pusubu hito ni sodo na jolo puta martangia. Ay mono suadong nenek moyang tanah jolo. Dano kita sa tunuaing. Jadi argaro sumangot niyo puta inna mo sa sonari ka nakamangin na. Ya lusi ma. Ay hohoray si manopah o puta si manopay da amat tadi bataro. Alay adong do halak itor terhisa tu si olo tahiyate. Itori pajongjong mamuse sobaon na. Dungi ba may si parpita-pitao muse. De ngamuda tu habita be. Habe nga gudang namate aka parbarita na uli hinorhon ni mabuat jolmay tu hati uron nga gudang namate. Mulai na jolo mulai zaman ni aka panurirang di Alkitab pon sahat tu panurirang di Tanah Batak sahat tu zaman sinuaing. Sinuaing pegudang do jolmay tutungi parbarita na uli. Asa jolmay memereng tu hati uron. Alay holan ado ngotik kesilapan marlaria muse jolmay tu si. Kan ido namasa di tonga-tonga ni Huria Kolose. Iro naking kakahulumo ni. Mula muse tu pangalahon na jului. Hapi nga di bagasan na ditobus ni Kristus na sida. Jadi Paulus madokon halak Kristen nunga mangolu di bagasan jolma na baru. Menjadi manusia baru yang hidup di dalam Kristus. Yang berpikir secara Kristus. Dan di dalam Kristus dan hidup baru di dalam Kristus sampai selama-lamanya. Jangan ada lagi apa namanya ini antara lagi. Hidup di dalam Kristus selama-lamanya. Jangan lagi mengambil rupa-rupa yang lain. Alai holan alani parange naking natarikon na ditaringoti di bagasa turpuki. Adong muse halak nang memasukkan bisa na tutong-tonga ni Kristenon manuat muse. Songon halak na di Kolosion. Nunga didokon si Paulus, iya halak Kristen ima jolmanay baru naong dipadomu tu pamatang ni Kristus. Dia mana patari dahoni marhite hamatian ni Kristus mati bersama untuk dosa dan bangkit sebagai kemenangan atas dosa. Ima na tajalo marhite Kristusi dinong terdiri hita tu bagasan guar di debata ama anak doto di porbadia. Kita sudah manusia baru di situ. Sudah menjadi manusia baru di dalam Kristus. Kalau sudah menjadi manusia baru, jangan lagi kembali kepada perilaku-perilaku lama. Ini dia dote di dokoni. Tahu jijo mabuka akamanginang di Rom onom ayat 3:1-4. Arang do narade mabuk bibil na. Mau lo mabuk kami memang alang tabuan HP umala ni teknologi nate. Di HP ino mabibil ta sude. Bodo dibuka mangina asa tabuktihon dang hata-hatai. Butio kita sadiri. Rom bindu onom ayat 3:1 tajah akamanginang 3:4. Hima. Dalam kematian kita disatukan. Jadi kenapa lagi kita di luar daripada itu? Hidup di luar daripada itu. Molope somate dope hita sonari, alai padidioni ngama buat kita gabe jolma natinopa nai baru. Sudah manusia baru kita semua. Saat kita dibaptiskan,
Kalau belum dibaptis memang belum jadi manusia baru. Tapi kalau sudah dibaptis, itulah arti baptisan itu. Rap Tuhan mateani, mate di bagasan dosa, jala di pahehe, di bagasan hamonangan, ima hamonangan ni Kristus di naung hehe ibana. Alani dorang boh kita terdiri dua hal yang manginang. Saya mulak-hulak mau nirokkonan non. Saya mulak-hulak. Alana saya mulak-hulak doh kita. Olo adong na di palilulilu portibion. Nunga di soni bana. Mucak muse lari muse. Nasala do. Ha Kristenota? Dang. Danga Kristenota nasala. Jolmai do berpikir. Adong hagiot ni pamatang. Adong do peholak kolang na tu Kristusi. Tinggal makaburjuhon no mahita kamangina. Makaburjuhon na tahapur siyai. Ay nunga ta jalowi. Nang arong bena membatalkan ni. Olanido unang tutu palubihu si pata. Arong do ya maberinungan kan arong do renungan ta siya tiap pagi akamanginang. Eta yuto dot hei. Dang arong kan. Ola ni 20 30 do hida na mangihuton naman like. Ipe pergereja ni luarat do hida. Tatutuk mayate yutuk tai. Aso tabay huti. Ubereng holan tak ni 10 sada halak do jol manolo malaik ita marah makkomen dungi adong 30 halak ma ibana na malaik anggo pungani darabo do inahan nak itu ane ringkas to mas serseri di grup dai do buat di share hamu do di grup amai di share di grup lansia di share di grup naposo do remaja hola kita pengalobi 150 halak kan aletong donang perduli hita di si anggo jahai do sudah do komentar ni jolmai parok kamu no ma hualusi do aka komentar nai secara tidak langsung ate menunggu liak kamanginang ingot tamu YouTube mu nai like kamu komentari hamu asarong lapatan na lo ja par multimedia tai sampai to ngapor ngi kala kiri so mengediti do mandia segala macam habedang ta argai satu ngamate par multimedia ya kamanginang mereka kamu mati nak nileput to bergerak do nasida dang mergaji nasida alai sadari nasida ison hape dang ta hari kotto ni mulai Allahnya bertobat mahita te akamanginang do sudah na poso like kamu mai hutok kamu mai YouTube tayate hairo to alana berita na uli gudang di si jala sipata molo adong dihamu ilmu marede dohot mabae naka puisi doko kamu tu multimedia tai nang siara joba bori siar honommu asa saha jatuh lihat portibion marbarita nauli ulaho daripada saya muruk-muruk kita marbada-badai dia kagurupikan itu nasu ada si gulu to disi ya nggak usah lagi marah-marah kita mau membebaskan diri ke surga iya kan jangan lagi marah-marah kalau ada yang kurang cari ya kan. Iro, unang alani ambisi, tatong gabe holan na muruk-muruk kita, holan lalani kemawata gabe maracik ni roka kita. Dan adong kita saling memperhatikan dan saling mendukung dan saling menghormati. Unang be, saling mendahulukanlah. Na budari pe ani remeja, udokodo. Molo adong siya tonga-tonga muna sudah saluhu na. Da, alay molo isod na sida molo yate mamolo isod. Pe ani remaja arong do natoras no pung na di sumbigi molo aro kamu di tonga-tonga muna di son hudok tuha muna pilit tamuna majojo iko sude mamilit pilit tamuna majolo sadahalak di tonga-tonga munon naso palarikot hadir di son hudok tunasida pilit tamu salah satu hola sada pe ada sude mamilit udok songoni, pilit tamu, bingung nasida, ulakon, malah menurut kalian, ada menurut kalian salah satu dari kalian ini tidak penting ada di sini, coba pilihlah salah satu, siapa yang kamu pilih yang gak penting ada di sini, terialusi nasida, dah ngadong, mabir nasida, mamilit. Saya metutup si pilih tokku inna kak gak ada inna nasida saya ulangi dan harus dipilih kalau saya katakan harus dipilih tidak boleh tidak memilih pilihlah siapa yang kamu pilih sip nasida ali adong nyeletuk salah seorang madokon saya yang saya pilih inna mana
Itu paling benar. Itulah orang yang memikirkan orang lain, yang menganggap penting semua orang lain dalam hidupnya. Terkadang kita seperti itu, Amang Inang. Terkadang kita berpikir, dak perlu dison, dak perlu dison. Aw ma disot terusin, kan? Arisan, keliling sudah mana sudah. Ternyata setelah kita tanya, tidak ada. Ternyata semua orang itu penting. Dalam persekutuan ini penting. Sudah do rikot. Adong naso rikot, daong. Tidak ada. Jadi songoni mana kita sudah sonari. Adong si pilih titot tadi son naso pala adong narikot di sona kamangina. Pilit tamu ma, isenya tabilit. Doko matu Tuhan ni, nyot Tuhan dak pola perlu di ngolukin namu ma. Asai torin na tuhita, tingin na tor melayang. Karena apa? Kristus kan pernah mengatakan, jika kamu ingin lebih besar dalam kerajaan Allah, maka kamu harus menjadi hamba bagi saudaramu. Anggoso tercapai Dewi. Berarti pas mandosong onerokon ni si Salome, sia-sia do sudi. Mari suang do saluhupna. Nang marlapatak kapi sudi. Inna kan? Ay bayak ko kita amang inang. Maredehi ta puji Tuhan ina hita pe menang marlapatan. Mari suang. So ni maro parmusikon ngapala satu ngamate mangulusi kan itu dohot ngapala loja tangan na butini. Hape tong mari suangi dia dopan di debata. Dairo hita pe nga berusaha songonak kana na mga lew bantu na tugarejay. Ipaliani segudang-gudang de paliani. Hape tong mari suang enarong marlapatan ininna. Gabiari dokon nyodo nani inat tanah situluri misot donari ko iya inalanya. Bukan karena jumlahnya kan? Bukan karena jumlahnya. Tapi ketika murid-murid Yesus datang mengatakan, "Tuh guru, ini ada mamamu, ini ada ibotomu, ise ibotoku, ise saudara-saudaraku. Nama ulahon lomoni rohaku, ido inna." Bukan yang hebat-hebat dipilih Tuhan Yesus, yang mau nama ulahon, nahutonahon, nama ulahon lomoni rohaku, ido amaku, ido inaku, ido botoku, ido ngiku, dot. Hakku ini mana? Jadi berlagak seperti apapun kita seolah-olah tidak peduli dengan orang lain yang melihat kita seperti apa, tetapi Allah sangat memperhitungkan itu semuanya. Maka Paulus mengatakan, kenapa harus kembali lagi ke sana? Jangan dengarkan omongan orang. Jangan pusingkan apa yang dikatakan orang. Una kolane detongi tutor torate. Sian hapor siot tapi kau berani do hitam madosongoni. Apa dikatakan orang di sana? Yang kita tahu adalah kita adalah anak Tuhan yang sudah menerima kehidupan, keselamatan di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Kenapa harus kembali lagi? Tong muse isunat muse, tong muse ikon lao tu sumangot muse, tong muse ikon tu gana-ganaan muse. Tong muse mulak tu pangalahon na robi muse. Unang ano narong didok songonon. Arong daya pertanyaan na songonon nak kamangina. Dako to pertanyaan ni siyon. Manang narong di tonga-tonga tarak kuboto. Manang naya ta suku tujol mau. Idok songonon. Inang. Ay didok ko ninang nakin. Holan na porsiya di Jesus Kristus do masuk tu surgo. Jadi buah maakajol mana joli sororo pe Kristus isi. Inna sororo pe Kristus suci gabi tu dia mana sida inna dak kuboto beniku na huboto ngadi pai baru debata dalan habobongo tatu harajaun ni debata perjanjian di debata hola di bagasa Kristus do ngapai ditanya manusia zaman baholak zaman purbakala jangan dipertanyakan itu. Karena perjanjian kita sekarang adalah perjanjian antara Allah dengan manusia hanya di dalam Kristus Yesus. Akulah jalan kebenaran dan hidup. Tidak seorang pun molong erok kusongoni, nang pola besuku-suku songoni bepasatot tabe muse. Itu sudah menjadi urusan Allah karena dulu juga pantangan-pantangan juga ada. Laos iro tong disuat tong di Kolosion. Ikon adong do surat resmi patang doon, oh boy, odang boy inna sih. Tidak ada lagi ajaran Kristus seperti itu. Kalau itu menjadi penyakit bagimu jangan makan. Tapi kalau sehat kau makan itu, makan.
Kan indah do? Karena bukan yang masuk ke dalam mulut yang membuat orang najis, tapi yang keluar dari mulut yang membuat orang najis. Jadi dang dibendanai baonan no tu sadon, tu sadoon bagabi hita gabi tu dia. Nah, alani ido dita saluhutna akan manginang. Sasitong na di ayat 1 ayat 4 ngadi painguk disi, oleh kasih karunia Kristus mereka telah mati dan dibangkitkan bersama dengan Kristus. Asa tu Kristus ima hita dibuan. Dang betu sunat, dang betu gana-ganaan, dang betu ha ormuson, dang betu ha hodaron, dang betu semangat nyopu. Jangan bunuhlah itu semua. Iro na iban dari naking bunuhlah itu semua. Tetapi hiduplah di dalam Kristus, menjadi manusia yang hidup di dalam Kristus dan berpikir secara Kristus dan diam di dalam Kristus, hidup baru dalam Kristus sampai selama-lamanya. Unang marsangga-sangga. Hot diha porsiaon gabe manusia baru, natinop panai baru. Anggo hai baru ni ngata jalo hidup terdiri hita. Marsiko mahita disi. Unang belari hita siani. Tio madadi hoi unang adong membuat tutpelmi inna natar surati. Karena memang sekarang ini godang do cara ni jolma memasuki pikiran, memasuki akal, dot memasuki aka, termasuk generasi-generasi nuaengon. Di bagasan penemuan na semakin canggih do teknologian limbung doha porsion di jolma. Alani do dang adong be na asing. Naboy do honota na naing paturehon hajong-jongata di harajau ni debata. Haluaon dang rosian na asing be holan di bagasan Kristusido. Jala marhite sianido hita dibahen gabi na tinoppa na baru. Alani i asa boy hita hot di bagasan jolma na tinoppa na baru ikon pamateo tado aka hagio di daging naking do hasomaling. Jangan lagi dicoba buka-buka, tutuplah, bunuhlah, singkirkanlah. Karena setiap dorongan yang timbul dari dalam diri manusia untuk melakukan kejahatan, maka itu semua akan berkaitan dari dosa yang satu ke dosa yang lainnya. Dan itu akan mengakibatkan juga perselingkuhan bukan hanya di dalam kehidupan sehari-hari, tapi juga perselingkuhan terhadap iman. Dan ini tidak akan menyenangkan bagi kita sebagai umat yang sudah dipersiapkan menerima keselamatan daripada Allah. Alani dihita saluhuna ta persiap pemanguluta toktong di pai baru di bagasan hata ni debata. Aido na mempertahatok kita gabi natinoppa naib baru asamian hita di bagasan na jala mia kita nang di pasu-pasuna sahat rudi tu haluaon na manoktong di bagasan Kristus Yesus tuhatai martang yang mahita. Maulia tema Tuhan nami sian koma hujalo kami haguguon nami manaluhon saluhutna akaparange hahulumun nunga hujalo kami Tuhan hati urut di bagasakko samar parange di bagasani mahami o manatoktong di hami Tuhan jala di bagasan sinondangan ni tot dimi mahami toktong uboto kami do da duminggan uboto kami do dia lomoni roham alemol do kami Tuhan mardalan dia kadalan mi alani tot dimima mia dihami margogoy ho kami dia akka parbinotoan nami sahat tu pangulahonon nami asa ripas sami Tuhan sian saluhutna akka hageduhon sian na hubua kami sian hahulumuni na jujui naong di bolokon ho marhite hau pinar silang mi sayunang be Tuhan saya mengadup kami tua kaulaun hahulumon uji ma pikiran nami dohot todinami asa toktong margogo kami di bagasako mapareahi akan ngulu na pinasahat mi
paso-paso mahami saluhutna, paso-paso mahuriam, asa toktong di bagasan haburjuon mangadadoti akatonam, paso-paso matuhan akaruasmu, na di bagasan perdalanan ni ngoluna, toktong di ragam ni aka si porsano ni nasida, akan na di bagasan parsahiton pe, ramoti jala pargugui, akan na baru roh tu huriamon Tuhan, paluas nasida betah jala marlas ni roha, di tonga-tonga ni huriamon, akaruasmu nong pida ala ni tugas, ramoti manasida le Tuhan, toktong diganup inganan nasida, songonima ale Tuhan nang ruas ni huriam naung dipersiapkan gabe learning situa sadarion keluarga silalahi boru pangaribuan. Homa Tuhan mangaleon di nasida hatiuron di roha asabui nasida mapariahi aka learningi saat musetu nasida aka ulauni alani pajowon mutu nasida marhite naung olo nasida mangalehon roha nang hadirionna tu akapakobasion. Gudang do ale Tuhan nama sa ditongan ni luat nami postor hanami ramotanmu sudah ruas ni huriam akan aporsea diho akan arotu tongan ni huriam sadarion namar minggu di son ale Tuhan sian luat nada o sian pangaratuan nasida homa Tuhan mangalehon di nasida pasu-pasu asa sonang nasida jala sehat-sehat saliling di balion jala pataru musay mulak nasida molotung martahi mulak akan aro tu huriamon saluhut na mangalak pasu-pasu tuho ale Tuhan barkite ibadah nami sadarion patol khas matu nasida pasu-pasu mi ramoti mahami saluhutna asim maroham mangasaho kolongmu Kristus Yesus Tuhan nami tangihon tangia kami molate madiho amin. Mari demahi talas tapa sahat ma peliata na paduahon.
Ale de bata amanami na di banua gijang hodo harorowani saluhut si lehon-lehon na denggando na sa ulibasa na mauliutus. Upa saat kami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa upariasyak kami pilihanon. Pati bulkon harajon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibio. Ukay maruhanami mar hite-hite todim. Asalamu tada hami gudang ni seleon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nadi banua gijang, sai pinorbadi amaguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon ma tuhami isadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama hita. Disondakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala dipasaorkon madamena tuto ditabe. Selamat hari Minggu madihita saluhutna mauliate mahu pasat hami tuhita saluhutna naro beribadah di bagasan tikion. Asa khobar tu titing tanak kingani tujuh lumahita masih jalangan amanginang los disima tapasahat bantuan tatu pesta gotilon. Horas madihita saluhutna. Sakit tok tong do dirama
Mos rohak